Wear jamba. Okay. Why? Layawili mo dyan ba yun? Hayak ko, dali. So cold. Musok yung bibig ni Layron eh. Kaya nga, sabi nga. Hi, Dozo. Wear jamba, sabi niya. Hey, Hindi ba dami? Hayak Awan ko. kuzi. Layron, look here. Kaya niya na yan. Say. Muay Kai! Coco! Hello! Muay Kai! Show mo. Wala, there's a smoke. Layron. You're like a dragon. Wala. I like the car. Like a car daw mo yung Like a car. Ay, tambutso. ng car. Ang galing mo talaga. Ali. Uy, there's a smoke. Uy, so cold. Kwentuhan naman eh.